Hermanos, estamos aquí reunidos para cantar las alabanzas de nuestro Señor libre mercado y de su Santa Madre, la obsolescencia programada. No venimos a rogar, no venimos a pedirle a nuestro Señor que amplíe el crédito de nuestra pobre alma consumidora, sino para agradecerle humildemente que nos permita formar parte de su sistema, el único posible y verdadero. Algunos hay de vosotros cuya fe flaquea, que prestan oídos a esos descarriados, que no solo se atreven a negar que sea posible un crecimiento económico sin límites, como así nos ha sido revelado, sino que pretenden limitar vuestro consumo a unos niveles que ellos consideran falsamente sostenibles, poniendo así en peligro el eterno crecimiento de nuestra economía. Esos pobres diablos pretenden que los artículos que produce nuestro sagrado sistema deberían ser construidos para durar, obstaculizando así el natural progreso de la humanidad y poniendo en peligro vuestros puestos de trabajo. Pretenden que recicléis objetos usados, como si fueseis pobres, condenándoos a vivir entre la inmundicia. Pretenden incluso que no cambiéis de ropa cada temporada, sino que aprovechéis prendas de año en año, ignorando los preceptos de la moda, como animales. Y si alguna vez, a causa de vuestra natural debilidad, os sentís tentados por su falsa lógica, por sus ridículas advertencias apocalípticas, recordad que provienen de limitados intelectos, producto de la educación pública, y que es bien sabido que, dado que el capitalismo es la auténtica ciencia solo puede ser capitalista. Por lo tanto, cualquier teoría que anteponga la cooperación a la competición, el ecologismo al justo expolio de nuestros recursos naturales o la ayuda humanitaria a la necesaria selección natural no es en realidad más que una peligrosa mamarrachada pseudocientífica. Ya lo dijo Darwin en su famoso libro El origen de las especies. El motor de la evolución es la supervivencia del más cabrón. Y si no lo dijo, seguro que lo pensó. No os molestéis en leerlo, porque lo digo yo. Así pues, hermanos, cuando vuestras convicciones vacilen, cuando los falaces argumentos de esos antisistemas perversos y de dudosa higiene os hagan caer en la horrenda herejía de que nuestro sagrado sistema hace peligrar el futuro de la humanidad, recordad, el Señor me perdone, que aunque eso fuese cierto y vosotros perecieseis, vuestros políticos sensatos, vuestros grandes empresarios, vuestros monarcas, con toda seguridad sobrevivirían, preservando con ellos vuestros sagrados valores y su genética superior. Así pues, no perdáis el tiempo con absurdos temores, y en el tiempo libre que os dejen vuestros trabajillos no cualificados, entregaos con alborozo, honrando a nuestro Señor libre mercado en sus sagrados templos, los centros comerciales, honrando, gastando vuestro dinero con la alegría que da el saber que irá a parar a los seres más honrados y generosos de la creación, los multimillonarios, con la reconfortante sensación de que mientras vuestros hijitos juegan en los rediles instalados a tal efecto, aprenden al mismo tiempo a ser personas normales y como hay que ser. Afortunadamente, hermanos, nuestro Señor nunca abandona a sus humildes siervos, y mientras sirvamos a sus fines, nunca estaremos solos en la lucha contra el decrecimiento y la barbarie. Siempre que compramos tonterías, el Señor está con nosotros. Siempre que seguimos los preceptos del tío Gilito, valorando más la bolsa que la vida, el Señor está con nosotros. Siempre que justificamos los actos de algunas empresas, el Señor está con nosotros. Siempre que acudimos en masa a adorarlo en su sagrado día, el Black Friday, el Señor está con nosotros. Casi siempre que vemos la televisión, el Señor está con nosotros. El Señor es mi gestor, nada declara. Adulemos al Señor, Él es listo y millonario. Señor, no soy digno de que te quedes mi casa, pero una palabra tuya bastará para el desahucio. En el nombre del euro, del IBEX y de la prima de riesgo, la bendición del Señor sea con vosotros.
Yo no soy tonto, sois vosotros. Podéis ir a comprar. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells ring and jingle bells ring. Snowing and blowing up bushels of fun. Now the jingle hop has begun. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bell time and jingle bell time. Dancing and prancing in Jingle Bell Square.